Sifuna abe khona, ayifiki nyalo. Satinika sikhatsi. KaSwalimo ke nginaku lesikholelwa kiko. Thina sikholelwa ukuthi wonke umuntu maketa nelisu lalomzabalazo, asivali umnyango sikhiye sithi asikholelwa kuloku lokukhulumako, akunangqondo. No, it is not our character, because sathi ukuthi bonke labafuna inkululeko asibacele bete basherishe leliphupho labo, ukuthi bacabanga ukuthi le ndlela labasikhomba yona sitawufika njani ngayo la basho khona. Kwaba nema meetings ke lamanengi naleli thimba lelinabomholi babeMonti. Lafika ke esigabeni la sithi khona, I know siyayiva mane lesingavumelana ngako kwanyalo, sivumelana ngekuthi le function yaloku lenikhuluma ngako ikhona, le vacuum, le space sekuthi kukhona mani lokumele kube lamkhathini lokwenta nayi intfo lenishoko ikhona. Mane lesingavumelani ngako, asiva lokuthi ligama lale institution litawubitwa ngekuthi yini. I think, but Gift will qualify it better because they were there in the meeting before kwenteke konke lokhu. Sathi no, siyavuma, we'll keep engaging. Iyaphila lento lenishoko, le function ikhona, mane sinema disagreements lamancane kuleli gama. Sasuggesta ukuthi no man, what if mhlambe singacabanga ngana indlela nayi noma ngana indlela nayi, mane komhlangano wethu wase ugcina lapho. Sigcineke nyalo ngoba bachubekile bashaya. Sigcineke nyalo sithi cha, ngoba akusithi sodwa thina, positive ukuthi uma lento seyicolekile inalama answers, nite stress thina at Swalimo, no nite stress, kodwa mase icolekile kwanyalo, ngoba lento mangiyibona iyamdzinga EFF Swaziland, iyamdzinga Tukhoswa, iyamdzinga NNLC, iyamdzinga Pudemo. Can you please go there and try to exchange views? Nitawubuya kithi ngoba at least the door is open, futhi kunengi la sitholana khona, kuncane la sicabanga ukuthi asikatholani khona. Nani kufuna nisive, nathi sinive ukuthi itawuba yini la. Siphinde take into consideration ukuthi kuna MSF lesivile ngaye, kunganoba nabo duplication, but masikuva la kulaba kushoko kwehlukile ku MSF. Sathi ke cha, asichubeke si-engagane size sibone ukuthi singatholana yini kulokuthi ligama lako kubonakala kungaba yini uma kutawugcina kukhona. But ke ngitawuthi, Comrade Gift, can you please pass a word kuZulu nemaSwati afuna kuva, kunganoba ungathi kunemaswati nje lakhuluma nga GNF, Swalimo uvale tindlebe. Asisiyo lenhlobo lothi mawutanelisu sithi sathi kakhulu kunawe, singeke sikulalele. Amandla, over to you, Comrade Gift, before ngibuyisele kuZulu. Amandla CIC, amandla, amandla President. Cha President, uteka yona, saba nemihlangano hayi munye, yazi yaba formal. Imihlangano la khona khona sasikhuluma khona indzaba ye-GNU, le Government of National Unity, lekunguhulumende wenhlanganisela. Le nawumchaza kahle lo hulumende wenhlanganisela, kusho ukuthi nguhulumende uleko asahlangene nahulumende sesizama kwakha live. Ngaloko kwakhansaka ukuthi leli bandla lelinye sasibonisana nalo lona lichaza ngale ndlela ehlukile lenzaba ye-GNU, kani officially mhlaba wonke akusilo ukudalwa lokho lokwayeSwalimo. Mhlaba wonke vele wazi wathi nje GNU usho ukuthi laba kuhulumende nalaba labalwela emalungelo abo sebahlangene, sebakhalive. Sase siyavumelana nje bawusho President kwekuthi amane sithole lenye ligama la kwavela khona, sekuvela abo Liberation Council, sekuzama kuvela amanye amagama. President usimhlawumbe singamane siye ngalapho ngoba uyadzingeka lo mfelanzawonye lotawu-recognizwa noma wathiwe ngumhlaba wekuthi laba akusiyo nje mhlambe i-multi stakeholder forum, kepha sengila emaswati lasathi sesiluze i-vote of confidence kuhulumende lokhona eSwatini, i-confidence yethu. Sesibeke kunabantu naba losho ukuthi kufuneka abantu abantu abanesibinzi baphumele ebaleni ekutheni Maswati naku sikhona, bese athi ke Maswati, oh, nemambala siyani-recognize, bese ke nemhlaba ke sothi ke uyasi-recognize, ngoba ngilokhu lokufunwa nguleli bandla labo mnakethu Monte. Basi bafuna i-entity lapho kumele baleni recognize ngumhlaba. Ithi ke Swalimo, ewu, leli gama la GNU ngathi alifithi, nemhlaba ungasihleka, asitholeni lelinye. Ngenhlanhla lembi kangikusho, president, kwekuthi yavele lasi leli bandla laphana kulomhlangano alisiko ready kushintsha ligama la GNU. La sawe sesithi ke cha, asenihambe niyovala abanye, niyawubuya sesihlanganisa singabheka kuphi. Kepha nje ngingasho, Maswati, kwekuthi kwaba nesikhathi la khona sasesivumelene ukuthi cha, leli gama vele alisiko kahle, aliyocatshana. Nase babuya, kepha hawu, kwasekhanza kusaya ukuthi mhlawumbe behlulana labahlangana khona, kwase kuyehlulana. Sikhulunyiwe ke, president, mhlambe ngibe mfishane nje, indzaba yokuthi vele kulente kanjani. Sasuggesta, sa researcha, sachamuka nabo parallel government, lokusho ukuthi ngila khona mhlawumbe singathatha one region eSwatini or la ngephandle, sakhe lobe hulumende. Maswati kakhombise ukuthi asupporta lo hulumende loyo lo parallel lo say authority lenye, sifuna umhlaba urecognize. Kuningi lokucatshangwa, kokusacatshangwa, kepha uqinisile ekugcina kwami, president, bagcina laba e-GNU bayahamba bayoconsulta kulabanye, batobuya sebasho ukuthi babuya nani. Kepha Swalimo was not comfortable neligama la GNU, hayi ngalomcondo. Ngiyabonga, president. Ngikholwa ukuthi uyasitakala, Zulu. Ngibona nalenye ke i-question lapha. You see, when you use terms, mawusebenzisa emagama, kufuna ukuthi they must, in our view as Swalimo, lena akusi view yabo bonke abantu, I must be clear. In our view as Swalimo, mawusebenzisa emagama, you must try ukuthi leli gama libe na same meaning nakulo lomunye umuntu lotawuhamba ufika kuye ali understand. Kungako sathi over 70% of the function thine we agree with you. Kungako sithi we are at a very comfortable stage. Mane kulo 30% aku-engagwane. Part of the things is the naming, and part of the things are some of the functions adzinga kucolwa. Sase sithi ke, ngoba kusithi sodwa nathi yathi inhlangano, hambani bahole niyoqala khona. Ashorisha ke Maswati ukuthi cha, kithi vele umnyango uvuliwe, nathi selule tandla, siyakholelwa ukuthi likhambi litawufika nokuthi kuhlalwe etafuleni. Asikholelwa ukuthi sithi awu, laba bacabanga kona, asivale umnyango, sente lokucatshangwa ngithi kuphela. Sinenkolelo ke ukuthi ezisichubeka nabo ba-engage letinye tinhlangano, babuya kithi, we will easily find one another. So emaphapha kabe phansi, Maswati, on that one. I think singenza ngalelo zwele, ukuthi akusakho, I mean, Zulu, sase siyabona ukuthi singachubeka ngayiphi indlela. Ngisuke ngibona nangizwe lofaka i-question la, bengicabanga ukuthi soyitholile impendulo. Ngibuka lama messages akho la. There is a Zweli who is asking ukuthi was the name more important than the function? Ngibona i-question yakhe la, sengiyasho ke ukuthi cha, the name is very important, but it cannot be more important than the function. Kodwa kumcoka ukuthi yonke into maniyenda niyende ibe very neat, ngoba nisebenzela emhlabeni. Mandla, over to you, Zulu. Ke kahle, siyacela, Maswati amahle, kini nonke lesenikhona, vele ushare. Hawu madoda, uvele ushare Swaziland, babone bani ukuthi sesivele sikhona, siphakathi inside. Hawu, ngiyababona bayashare, president, bayashare. Kunanayi, president, number 2, ithi current issues. Kunetinto letibilako futhi president uthembisile wathi utawuba ne-surprise guest. Ngiyacela ukuthi surprise guest, ngiyathi usilalele. Awusale uthatha ile kungena surprise guest. Ngiyathi baswati atawujabula, bayayawujabula baswati. Current issues, President. Ngiyabonga Zulu. Ngiwathembisela amaSwati ukuthi sitaba bafishane kakhulu. Ngiyacela ukuthi on the current issues nami nginato tintfo Zulu le ngithi ngicela ukuthi amaSwati atinake. Zulu, emaSwati sigcine kukhuluma la kusayawubekwa ndvunankulu. I think bekunendzaba yasesibayeni. Umuntu angasho umucu munye lothi siyambongela Russell. Singeke sikhulume lokunengi ngaphandle kwekuthi ke maSwati ungumfundisi Russell, kodwa angumfundisi ngiyati ukuthi kukholwa kwakhe will be tested nyalo. Chances are he is going to fail. Over 60-70% chances athi he is going to fail. Failing in what sense? Uyati Russell, wathi njengeligama lakhe ukuthi amaSwati abhale ama-petition athi afuna ndvunankulu atatikhethela bona Zulu. Aphindze emaSwati aya esibayeni noma atiyela on their individual capacities. Bowuva letikhulumi letathi setiyacela kumSwati ukuthi lamaSwati atikhethele ndvunankulu. Bekudvuma lonke sonke lesibaya Zulu, ubonakale ukuthi ngumqondo lo resonator nawo wonke muntu. Kodwa bathe masebenta i-summary yalokukhulunywa esibayeni, letinto letibonakale onke lamaSwati asho tona bathi atikho. Laba labangibona bebathatha lama minutes. Kwase kuba nebantu ke labacabanga ukuthi uma sithi kulamaSwati akaye akhulume liciniso, sicabanga ukuthi laba laba summarize ama minutes batawukhuluma liciniso. Cha, besathi thine lokuthi laba labasummarizako batawukhuluma emanga, but abawakhulumela amanga lesive sesati ukuthi sibevile bantu bayisho lenkulumo nelihlombe. Mangabe ukala ngelihlombe laba clear lokuthi naku lokufunwa abantu mane lo ngoba ucala emanga wase uthi bathite bacela ubochubeka akhonjwe nguwe ndvunankulu. Ngithi ke uyati Russell ukuthi emaSwati athini, kodwa ngaleli phaqa lelantsanyeni yakhe Zulu, kungako ngithi 70% chances there is nothing he's going to do. Kungambita kakhulu ukuthi atshele Mswati ukuthi hey, ngicela kuyipursue lendzaba sibathambele, ngoba Mswati by nature is a detector. Hayi ukuthi akati ukuthi lamaSwati afuna ukudikhethela ndvunankulu nama executive powers, uyati mane loko kumuke amandla ekuthi ahlanganise nalomfundisi labemmeme lapha emandulo, bahlanganise ama-deal ekweba leli golide, ngoba mase kunandvunankulu nama-executive powers longuyena akhethwe bantu, le shidi leyo ngeke lowo ndvunankulu ayivume. Uthi ke Mswati phela baze batikhethela sekude lokuthi ayikhikhini lami, sengeke ngisakhona kufosta emaphoyisa ayobashaya, sengeke ngisakhona kufosta emasotsha ayobashaya, ngoba lo lengibona ngibusa ngako kuhola lapha emandla lama executive powers sakulondvunankulu atasabang-two lama centers of power, and Mswati lokuganga ngeke asakhona kuwena. Kungako angayifuni, hayi ukuthi akati kuthi emaSwati afuna ini, mara ngalokuba sidli ngalokufuna kuganga uthi hayi angichubeke ngengane ngithi bajabula mangibakhombela. Bengithi ke Zulu sikubonile emaSwati atikhulumela, saweva ke nema minutes labheke eceleni langemanga, bese wabhekile nalama minutes ekugcina ukuthi vele ataba ngemanga. Kungako ngithi maSwati ukhona ke Russell, siyamnika i benefit of doubt ukuthi inkosi ungumfundisi, uthi talimela lamlonyeni wakhe akasevakali ayikhuluma indzaba. Ake sibeke sikhulume ngelwimi lolu simple lesilumukela sonke lelithi serious political reforms ayikho lamlonyeni wakhe wankosi, ngoba sowufakwe esikoteleni ukuthi udansela lolu gitayi. So on current issues asikuvete bese sithi ke kulamaSwati udzinga ke Russell ukuthi athole ipressure and kukuye ukuthi ungena emlandweni yezulu njengebantu abanjengabo FW de Klerk. Labavula indlela bavulela sive ukuthi sive sesithini, noma uya emlandvweni njengabo Pik Botha labenda inkhani bala ukuthi akuhlalwe phansi etafuleni. Kuthi ke afune kufana nabo de Klerk, uyati it will come at a huge cost, utawulahlekelwa ngilokunengi personal. Kungako lesimo simtesta ukuthi, do you fear God enough, noma nawe uchuba buhli? Kodwa ngigcina ngamagama lathi on that issue, kukulamaswati angabheki Russell ukuthi kukhona la tabendela kona. No, kude ditsheleni nje ukuthi kude kwethu kuhlala phansi sicabange ukuthi lama temperatures siwaphakamisa njani aze ati Russell longindvunankulu ukuthi ngeke lwandle uluvimbe ngetandla. Kukithi ukuthi sibuke lama temperatures kuthi ke nangu 2024 asuka aphakanyiswa njani ukuze kuphume bobaqede namthandeni, kuphume onke all the prisoners of conscience, kuqale kuyiwe ku dialogue. That is one. Two, Zulu, kuma current issues I must make a comment. Uthi Cleopas, I mean, uthi lo Jawa kaNxumalo lo losikhulumeli sahulumende, uthi lesibaya lebesilapha bekungile dialogue lebita 30 million, bekungile dialogue labayethembisa SADC. Besikwati ukuthi bafuna kucala lamanga. Sithini ke emaSwati aka understand ukuthi utitshelile Mswati nahulumende wakhe ngalamanga, abakholelwa ekukhulumisaneni, kodwa emlonyeni bathi emaSwati akholelwa ekukhulumisaneni, bona bakholelwa ekushayeleni bantu ekhikhini. Those are current issues lesiwabone adevelopa ngekuthi bathi sibaya bese kuyi dialogue. I have a message for them: anifuni le dialogue ite ngalendlela lemnanzi, nenda kuthi le dialogue igcine ita ngendlela lebuhlungu. Indlela lebuhlungu iba ngiyiphi? Lenye ngilokuthi emaSwati adevelopa i-resistance against the regime in many different ways. Ngalesikhathi lamaSwati adevelopa le resistance against the regime, uyalahleka, uyalimala umnotho welive, batshali betimali bayabaleka, the political atmosphere iba hostile, the character, similo salamaswati siyagucuka. Lesimo lenisifaka kiso nifuna ukuthi ithi ita le dialogue sibe sesilahlekelwe ngilokunengi singemaswati. Ngilinga nje ku-reacta kule nto yokuthi bathi lena i-dialogue. Zulu, kukhuluma umfundisi wase-Alliance lapha esibayeni. Yes, kukhuluma umholi we-Alliance, umfundisi, ngisikhohlolani sibongo sakhe, mabamnika umbhobho uthi bayethe wena waphakathi Alliance leyasembabane, bebamnikile i-microphone, uthi it takes only one generation to change the culture of a society. Wakhuluma singisi lo mfundisi, labanengi abamvanga futhi namswati akamvanga lo mfundisi. Wakhuluma nje lawo magama, wathi bayethe wena waphakathi, ngicela kuchaza nabo, it takes only one generation to change the culture of a society. Kuthatha situkulwane sinye kugucula i-culture. I am a student of culture, ngiyathi ukuthi yini i-culture. I-culture i-behavior ye-society that has been developed over a long a period of time, ubese ukubita ngekuthi i-culture yindlela labantu labaphila ngayo ngema-norms ayo. Kubita nje noma le heritage yethu ingaba neminyaka lengu-70, lengu-80, lengu-100, it will take one generation. Abethini umfundisi? Abethi lalela Mswati, kuze simaintain le culture, yenda tindlela tekuthi kulaleleke labantu, kutokhona ukuthi lama reforms makafika labantu bachubeke babe ngilobuntu labangibo. I-culture akusiwo emasiko, funa ngibe clear. No, lokuthatha ngithathe leli gama aliseparate kalula. I-culture ngile mbilo, ngilobuve, ngilama norms alokuphila kwalabantu. So ithini lento? Ithi labantu laba nitabafundzisa i-resistance. Batakukhohlwa konke lokuthi inkosi iyahlonishwa, lokuthi ishifu yintfo lemcoka. Batakukhohlwa konke, batawulwa nako bakubhidlite kuphele. Lokuthi emaSwati sive lesilungile, lokuthi emaSwati sive lesikholelwa emthandazweni, lokuthi emaSwati sive lesiyesabako ingati. Lokuthi emaSwati uma ushonelwe langa ungalala noma ngikuphi, lokuthi emaSwati umntwana wakho ngumntwana we-community. Ngile ndlela yokuphila kwabo. Uma nibafaka kule nto lenibafaka kiyo ningabalaleli, only one generation will change the culture of this motherland. Abesho njalo lo babe ngamuva. Ngithi-ke kuMswati nalaba laba lapha esibayeni kule platform yakho, ngiyacela bantu benkosi, ngiyacela lokhu lokulahlekela lamaSwati kukhulu kunaloku lokutholwa. Akutholwa lokhu yimonarchy. Imonarchy ngini nonke niphelele, kutholwa ngumSwati nalama handlers akhe. Ku wrong le culture, lengcondvo yemaSwati, lobudlova nebulwane butawungena bungene bece. I-revolution in its nature ayimhambi reverse, ihamba clockwise tot. Lokubohle kuthula, ungabi silima ucabange lokuthi kuphelile njengoba Mswati acabanga. There is no power kude mandla esibhamu la-ke amelana nenzando yebantu mhlaba wonke. You go back to bo Martin Luther, emaMelikeni, they were waging a peaceful struggle. Kwakulukhuni. Uke wakhuluma lomunye wathi ingati yema-Negroes yachitheka emadwaleni esnow, but the people never changed. Nanyalo ngisho lokho, ngithi ngiyacela ma, don't be stupid. Lento ayiye emva, iya phambili. So siyacela melulekeni, we need a proper and structured dialogue. Ngireacta kule nto yokuthi lesibaya bese kungile dialogue or under current things. Sibuye lapha emandulo ngesikhathi emalunga eParliament eZulu ayokhuluma. Ngithi angenze kuloko, hey Zulu, sijabhe kakhulu kunalabanye labathi Temswati unguNkulunkulu wabo. Kunalabanye labathi Mswati ngalesikhathi kukhethwa bona lemakhaya bekukhethwa Mswati. Kunalabanye labethe batogabisa ukuthi mina ngithi inkundla, kanti khathi bakhankasa bathi batawumelela sive, mabafika le bathi ngingiloko. Zulu, ngiyacela lokuthi emaSwati ati lokuthi it takes a lot. In a crowd we can all say we need change, but it takes a lot ume wedwana ukuthi uthi wena waphakathi, ngenhlonipho nje, wena waphakathi, lesive sakho sidzinga ama-political reforms. It just takes a lot. Sidumele, silimele, kodwa siyabonga kubantu abanjengabo Mawi Khumalo. Le noma ungabafaka kuphi, they speak the truth as it is. Sedlule sibonge kuwo onke lamalunga eParliament that stood strong. Ngeke ngiwamenshine, ngidawumenshina nje Mawi Khumalo kuphela, nalanga lamanye ke amalunga eParliament, ngoba akhona lakhulume aba straight. Siyabonga kakhulu on those issues. Kulaba ke labangumsheshelengwane lebe bacela tikhundla, bathi mabasuka enkundleni bathi bomele emaSwati, mabafika phambili sebafuna tikhundla. It was very painful, it's very painful, and nine niyawungena kum-dustbin we-history as failures. I want to say that uyichuzile ke Mswati icabinet yakhe. Mhlambe ngicela kunaka indzaba yaThemba Masuku. Themba Masuku akekho kucabinet, Cleopas akekho kucabinet. Zulu, siyati ukuthi utabafaka kubo SNPF bo Cleopas, boThemba Masuku, utaphinza babuyisele babe bo district, angithiwa ngi district administrator. Themba Masuku kungenteka amthatha amfake eqoqweni lapha lelisondzela kuye. Themba Masuku angamenda nambassador. Those are possible things. Kusecocweni kubo district, njengoba wake wamenda the other time ukubombasada. Kuyakhuluma lokuthi angamfaki Themba Masuku kuyona Zulu. Kuthi yethemba ungcolisile. Bowusebentela mine ngesikhathi ushaya inhlavu ubulale emaSwati. Ungisitile. Mswati uyasebenzisana, uyayuzana. Umyuzile nje lo Themba. Wamyuza kuze in the international community atigeze uthi angikababuyiseli laba lababulele emaSwati. Uthethe yonke nje lento uyibeke kuThemba naMasuku naCleopas, kanti nguye labe abadetaila. Sekumele-ke kute Thuli Dladla labe ngu-foreign affairs ashaya lesikelem emhlabeni ukuthi inkosi kahle iyawathanda emaSwati, ayikawabulali. Sewusekela Russell longumfundisi, laba lababulele emaSwati uyanaka Mswati vele akakababuyisele, ugeza ngabo sincane satsotsi anemali yemgunyati yekwebiwa, se-enta libhizinisi lelisiphaza alentela ukuthi labantu bacabange ukuthi le mali uyithola ngaleli bhizinisi, kanti le mali yemgunyati. So kugezwe ngabo boThemba Masuku. We knew ukuthi utogeza ngabo. Yes, always been doing that so that yonke le glitch ekubulawa kwamaSwati kube ngathi uThemba, kanti Themba was operating under i-instruction. Ngifuna ukuthi-ke ngakutshela Themba uma ngisephalamende, ngathi ngeke ibe khona ingadi yokugeza lensipho, I mean, ngeke ibe khona insipho yokugeza le ngadi yalamaswati. Ngathi le stigma leso uyawuze uyongena ethuneni lokutakusita kurepenta, ubikele uNkulunkulu ukuthi ugangile, wakhomishina kudutshulwa kwebantu bangakadiphathi tibhamu. Maswati lamahle, singaye ngani, we know ukuthi nabaka Human Rights Commission laba bakahulumende ba-accepted inombolo ebusetulu ukuthi vele babulawa ngetibhamu tembuso. Kude ke loboshiwe nyalo waboshelwa nasive lesinengi lesabulawa ngetibhamu tembuso. So ugeze ngabo, and ngiyamtshela ke na Russell nalaba laba executive, leli sonto lisaya phambili nonke nele executive, leli sonto lisaya phambili, le liberation battle niyafuna anifuni, lo ndvunankulu walamaswati latikhethelena sitamwina, futhi utaba nemagunya lo ndvunankulu. Kutawukwenza ke lapho the political organizations, they will have political space to operate, the separation of powers, yonke lento sitawufika kuyo. Kungenteka siqale ngakunye. Lengifuna nje nikwati lokhu lesikufunako, niyafuna anifuni, we will rather get it in stages, but definitely, actually lokukhulu kakhulu, which is the prime minister with executive powers, sitoqala ngako. I just want to assure Mswati, and uva buhlungu lokuthi kungenteka kube ngilobacede lo ndvunankulu, nako lokukuvisa buhlungu. Uyatibuta ukuthi sengibacede manje, utongitshela ngecabinet yakhe ukuthi uyimisa njani. Ngithi uyatibuta, utayinatha le ndzebe leyo Mswati, and kude lo munye ukuthi abangibo labo bacede vele at the end of the day, ngoba lamaswati ayabathemba, atawuthuma bona. Kutokulimata kakhulu. You will die before you die. Utawubula, yeah, you will die before your actual death, because mase kuthiwa nje ukuthi icabinet iholwa ngibacede, uyayathi le nhloko yakhe ukuthi ayijiki, futhi uyathi nje ukuthi utakutshela ukuthi kude imayini lotaba nema-shares kiyo. So sisatawubukela la emaswati, lisatawudlala lifilimu. Ngifuna ukuthi ngikusho lokho, lisatawudlala lifilimu. Ngithi lokho angikukhulume, ngikukhulumele ukuthi wena Zulu, thina noma singaba khona when that time comes, noma ke singete saba khona when that time comes, but lokusalako lokho kutawukwenteka. This thing lesikukhulumisa namuhla, this video labetako batawuthi it was tough, these people had faith, these people had hope, these people were determined. Lendva siyifunela thina, sifunela ukuthi bantfu bethu baphile ngalendlela bantfwana bamswati labaphila ngayo. Bantfwana bamswati bathola i-medical help lengcono etibhedlela, abafuni kodwa letibhedlela tale ngaphandle la kune-democracy khona bayaya kito, but abafuni le democracy ibe khona itende lakhaya letibhedlela. So ngalamafishane ngithi Zulu, angibethele nje kulesigaba lesithi ubashile laba labashile bekageza ngabo labo Masuku nabo Cleopas. Ngibonile ke Zulu tihlobo. Talaba labakhetfwe kuba bominista titsakasile, setiwukhohliwe nemzabalazo ngoba bhuti wakhe senguye ilokhuza, senguye iminister. Lalelani Maswati lamahle. Mswati usebenzise lobudli ne-selfish spirit kuze anigcilade nonke for all this long time. Under your current question, Zulu. Ngisho ukuthini? Ngisho ukuthi uma unganaka ngike ngabona lenye i-example kuthiwa it was used or it is used in a low class, eklasini la kufundwa khona umthetho. Kuthiwa lo lecturer wake wafika kuleli class, wafika wasukela one of the students, wathi, "Angikufuni eklasini lami, sukuma uthathe lokuthi wena uhlabe umnyango." The student was puzzled, waba shocked. "Why? What's the problem? Ngendele?" Wathi lecturer, "I'm saying phika konke lokungekwakho la, uphume uhambe. I don't need you in my class." Waresista, wazama kureasona naye, there was nothing until wathi lo lecturer, "I'm not teaching la until wena uphume." Wacomplya ke lo student for the benefit of the class, waphuma. Abuhlungu. Lecturer wabuka leli class, walikhanza lithulile, libheke lona kuchubeka lifunze. Wasulubuta kunye ukuthi, "Oh, okay, ake ningiside manibuka ngimkhipheleni lo mfundzi lomunye?" Bathi bona, "Asati." Wase uthi lecturer, "Pho njengoba ningati and ngingakamniki netizathu, nibinzeleni nine ngalesikhathi yena ngimkhipha?" Wathi makacedza lecturer, wase uthi, "I was introducing le subject yanamuhla: injustice anywhere is a threat to justice everywhere. Kungenteka into lengasibo bulungiswa la iyahlukubeda naleletinye tindzawo." Abe bafundzisa ukuthi when you see injustice happening, be part of those who raise their voices and say, "But why?" Ungamele ukuthi ize le injustice yenteke kuwe personally, kungikhona ubheka labanye abantu ukuthi bayisukumele indzaba yakho. Ngithi ke ni too excited, nicabanga imoto, nicabanga neflag letawuhamba bhuti wena babu wena, and so ucalile naye lo bhuti wena babu wena, ugidzela lugita lwaMswati, uhlete eMaswati ensanyeni, nishaya tandla ngoba ninendawo hola ngcono. We are here, we had it all, we still have it all. Lala ngikhona khona, mhlawumbe umuntu angayintshintsha impilo acabange lokunye, but we decided, sathatha inqumo kude kithi lokutawuka kube yi-priority until eMaswati akhululeke. Nanawe-ke wena ulapha ekhaya, sicela umcondo wakho uthi ungamele ukuthi iregime izibhashe wena. Sasingakahlupheki nanyalo kube kuthiwa le ngcondo yethu iyabokotela, ngase ngithi yini lokungangisita personal. I don't have a personal life and I will not have a personal life until the people of my motherland are free. Ngiyaphinza, I intentionally do not have a personal life and intentionally I won't have a personal life, even if emathuba ngaba makhulu kwami. NgiseNgilandi la ngikhona khona, ngiseNgilandi la. Uma kungafika bani lomunye afike la eNgilandi, angayikhohlwa lento lesisuke ngayo le eSwatini. Ngiclear nje, ngide i-personal life futhi ngingeke ngize ngibe nayo until and unless the cry of my people is answered. Awungeke uze ungithenge nempilo nemathuba nako konke, ungeke kungigucule ngoba yonke le mpilo yami is sold out to the liberation of our people. Ngithi ke kuwe, uthokotiswa nje ukuthi ibhuti wakho bambende minister, so uthengisa ngalamaswati, so ukhohliwe ukuthi awungena imoto lene flag. That's all lokubita wena kuze uchamele emaswati enhloko, uze ubone emaswati ukuthi alibele Mswati uhlakaniphile ngoba ukhethe bhuti wakho. Kini utawupaka imoto, utaba nama-bodyguard bhuti wakho noma babo wakho, then you sell our people. Ngithi-ke ngiyabacela labo, understand ukuthi litawugaya kabuhlungu leli sonto. Umuntu aba too excited, wehluleke kuba nanalithuba lokuthi bhuti ukhethiwe ke, wena unguminister, sesiyacela shoshela le ndzaba. Yekuthi emaSwati acela ukuthi kuyiwe etafuleni. Leli thuba lokuthi kube ngibabo wakho lolo lapha, don't use it to the negative, but use it to the positive. Mtshele, yebaba, i-serious le nkinga yalamaswati, vele imithi kude la, le system lenje iyafeyila. Ngicabanga ukuthi on my current news ngiloko, Zulu, lebengithi ngicela kukwedlulisa emaswatini ukuthi ningakhathatheki, ningethuki. Kubuhlungu vele kulamalanga, uyatshakadula namswati mane ukhohliwe ukuthi liyaguquka leli sonto. Ngeke ngabhala, Zulu, ngathi umkhumbi mawulapha ekhathi elwandle uyobonakala engathi umile, kanti umkhumbi uyahamba, Mandla.